Mga guys. Grabe talaga guys. Kalalaking damul-damul. Grabe. Sabi guys. Grabe talaga guys. Kasama na yung lagpo ng isda guys. Shout out din kila Superman guys. Grabe na ngayon guys kami Ay. Meron pa guys. Guys. Go. Yan na. Guys. Pangatlo na yan guys. Sabihin ko may mga indo may isda. Grabe. Kaputi naman daw. Kaputi naman. Guys, grabe. No, sige, banatan mo.